Lelo pa Nyasa VoiceBox mmene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa kuno kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafa tikubweretsereni mawu a bambo Samuel Lwara. Samuel Lwara akuna kuti mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Makafhe Chakwera ndi mtsogoleri wolephera. Iwowa akuna zimenezi potsatira ndithu mawu amene mtsogoleri wa dziko lino anauza mtundu wa Malawi kuti dziko lino la Malawi luchokera kuti lili pati ndipo likupita kuti, imene machita pa Chingerezi kuti State of the Nation Address SONA. Zimenezi zinachitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe lachisanu lapitali pa 14 February 2025 ndipo mu SONA imeneyo zikuoneka kuti anthu ambiri sanakhutire ndi zimene mtsogoleri wa dzikoyu wauza dziko la Malawi. Makamaka mtsogoleri wa dziko lino anena ndithu kuti boma lake lakwanitsa zitukuko zambirimbiri m'madera osiyanasiyana a dziko lino la Malawi. Komabe ena kumene kuti zitukukozotu zikungooneka pa pepa lapokha, koma kuti pa ground zitukukozo sizikuoneka. Tsono ndalama zimene timapereka ngati misonkho yathu a Malawi komanso ndalama zimene anthu amakongola kunja zikugwira ntchito ya mtundu wanji, kuti nanga anthu amene analembedwa ntchito kuti adzigwira ntchito ya boma zosiyanasiyana anthu amene wawa akupanga chanji, kuti pa ground itu zinthu sizikuoneka. Ndiye ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kundivoti ya Samuel Lwara akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades, good morning and how are you? La Mwaswela Bwanji and Zanga Malawi, my fellow comrades, true patriots. How are you? Good morning. Yes, comrades, I think ine always ndimakhala vindicated. Ndinamba kukamba kale kuti Chakwera is a failure. Ndipo Chakwera, by March, Chakwera khala tata. I was telling you. Munthu uyuyu alibe nzeru, ena ndena tukwanidulapo ndi anthu aku MCP, ena kundinyoza Lwara ndo amisala chani. How can a mad person call the president stupid? Zona munthu wa misala from nowhere, olo munthu wa misala munjira mjaka mayenda akuyenda ma research basi kumutu kwana Chakwera pachakuti pako ndeti munthu wa misala meyo jasi wa misala ndi wanzeru. Munthu wa misala watukana munthu wabwino mtsogoleri wa dziko kuti stupid, ndeti munthu wa misala ndi wanzeru. Sometimes madness is thinking beyond the president or thinking beyond someone. Timati anthu ena ndi misala amaganiza kuposa ife. For example, munthu amene anzanga amene mumaonera film ya Lwara Kingston, mafilimu a Mr. Bean. Mr. Bean amatenga kuti ndopoira kwa zimene mapanga zichi munthu wina wanzeru sangapanga. He does things that anthu ena simayembekeza. They look like jokes. Koma for you to make a joke ngati ya Mr. Bean umalephera. He does things kuti apapa Mr. Bean afuna pange chani. Timakuona mafilimu Nyamata mkulu amene dameja. I like the guy. Pamene mwana ngazazi bwana. Koma if you think what Mr. Bean does, mafilimu ake amakanga ndiwosokozera, koma the guy, he knows what by the end of the day umashalize, oh amatandaza ichi. So it's just the same like me. When I say Chakwera is stupid, he's foolish, I mean it. Chilipo choenda una mwa Chakwera mo. Uzibina upanga uyu. Au kanga da upanga za zeru. Kwa by the end of the day, bas, au upanga zo pocho. Ndi Chakwera. Chakwera nene nakuti, he's going to take care of each and every contract ya boma. Muntu amene anapanga sign contract ya boma. He will take care of that person. You look into that ma contract amene aziendesa ndiye. Palibe muntu Chakwera yemwe anampangapo fire as somebody contracted by him or appointed by him. Muntu ali yes amene anasangidwa ndi Chakwera pa udindo wa ukulu, palibe amene anachosedwapo ntchito. And there's no way, there's never been a day where Chakwera wapanga assess and those amene anapasa ma appointment kuti akugwira bwa ntchito. Anthu atukamboma la Chakwera tukamboma without making assessments kwa anthu omwe analemba ntchito. Kakumera wa dani palibe assessment imene apangira kuti kodi wakuje ndani uyu wakunokima otingani wakunokima kuli bwanji nanga kumera kuli bwanji. Anthu amene anasankhidwa ndi Chakwera mu maofesi akulu kumakra ma directors director wa kumakra palibe assessment imene inapangikapo pa anthu amene wawo angogwira ntchito imene akufunira. No assessment kuti aone kuti credibility yawo imene agwira ntchito bwanji. Kungo asankha anthu osalondola zimene akupanga. Just like my contract at State House. Anthu amene anasangidwa kwa State House. No assessment. Amakwezedwa maudindo osafufuza kuti anthu amene akugwira ntchito yanji. Ndi chifukwa chake leroli Chakwera msona yawo akuyankhula zinthu zopanda pache.
Because you can't come up with a good SONA without assessing the people amene unasaka kuti akugwire ntchito, without assessing background. Kodi intelligence ya Chakwera, National Intelligence Bureau, yugwira ntchito yanji? It has never been assessed. So ntchito yopanda assessment imakhala yopanda progress. Even my job has never been assessed. Akalekwera kuti andipanga assess ineyo ku State House. I'm just giving you an example on a simple thing. As andipanga appoint ngati garden boy ku State House, grade Q, imene andipasa a Chakwera. Kuti Mr. Lwara, with this grade, ndakusankhani mukagwire ntchito ya garden boy ku State House. He has never assessed my job. Ineyo kufusa ntchito yanga, kodi ngati garden boy, ndizigwira ntchito yanji, auti ayi muzingokhala ku nyumba, muzilandira ndalama. That is why it's such doing. Although in this way, in this manner, amene Chakwera akaupangira treat ma appointees, anthu amene amapanga appoint kumugwira ntchito without assessment. Ndizweza apangisa SONA ija kuoneka kuti Chakwera 4 years in office, he has just been sleeping on the job. Apapa Chakwera is a crime he has committed. Muntu wawauza anthu, wasankha anthu, ndigwire ntchito apa, anthu alisakugwira ntchito, ukuwapasa masalale, ena kuwapanga promote, ena kuwapasa ngongole, kuti so for 4 years, Chakwera wapangisa boma lathu kukhala anthu akuba ambiri. That's why chuma chathu sichikuenda bwino. There's a lot of thievery. Muntu ukamulemba ntchito umampanga assess. Ineyo chilowere mboma Chakwera, I've been assessing him. Komaso should take advice. That's the problem. He's very arrogant. He's been very arrogant. Because if I tell me pampando, tikumpanga assess, akukana. Tamulemba ntchito Chakwera, when we're assessing him, ichichi abwana msapange chonchi, Vice President msapange chonchi, he never listened to us. And even himself, watipanga appoint ife, timugwire ntchito, he does not assess us. That's why this government has failed completely. So in simple terms, Malawians, today wake up. Chakwera watibera ndalama zathu, full stop. So walemba ntchito anthu, omwe sakugwira ntchito. Akugwira ndalama zathu za ulere. People who are not even been assessed, basi mena kupanga. Sakwaona ya anthu amene anasankha amene akugwira ntchito. The 2,000 people anapanga employed State House ndi malo osiyana-siyana. Sakwapanga assess, awupanga chani. Ma project amene yamati aboma wapita ndalama mwakuti akupanga chakuti. Ma project tamva musona kuti wayankhula kuti kuli ma project. Tapita kumene kucha kulibe chilichonse. Where is that money? Imene budget, imene imachita pass budget ku parliament. Budget ya parliament yapita pass kangati. Where is that money? Imene amapanga rocket kuti akamanga nyumba za polisi, akamanga mazipatala. Where has that money gone? So Malawi Chakwera Ndi Wakuba. He's a thief. This man. Ngakhala pasa nchakuba cha Chakwera ichi. Ndalama zathu zili kuti. Ukuti wamanga nyumba kulibe. Where is our money? And why do waste time parliament? Kumapita ku parliament kucha. Kumakapanga za boss. And how can the president cheat us? Takupasa vote ukutina mizaso. Why do you cheat us Chakwera wherever you are? Akutina mizaboza mkula mene chifukwa chani kuti. Ndalama ya msongo. Where is it? Nyumba za polisi zili kuti. Zipatala zili kuti. Misewu ili kuti mene wakoza. Ndi ndalama zathu za msongo. Timachita pass budget parliament, spending a lot of money on our MPs who have budget, getting allowances. Yet by the end of the day, there's nothing that is happening. Akulu Chakwera Ndi Wakuba. That's it. This man is a thief. That's why Chilimama nena kuti immediately president Joseph Chakwera lero tikanamanga umboni watinamiza wabandalama zathu kuti wamanga nyumba pene nyumba si unamange. This man must be arrested. He's a thief. Then ngati simukuzwa Malawi, let's wake up. This man must be arrested. Chakwera Amangidwe basi. Maministers Amangidwe. Ntchito akugwira maministers njani tundu wanji. Chakwera kwa ntchito sakwayang'anira zintchito zawo zena kugwira. Maministers akulakwisa sakwankha chichonse. Chakwera ndi mbava. That's it. This man is a thief. And we don't need thieves in Malawi from today. Ndipo pa 16 September, President amene azakhalepoyo. Akazakhazo chonse tiziyamanga. Immunity ya president ichokepo. Chakwera amene watibera mwachinjuga kwa basi. Ndinjuga amene watibera ifeyo. Paying people without doing the job. What is that? Employing people without assessing what they're doing. No assessment. Ma contract ya boma, wapanga anthu wapasa anthu ma contract ya boma, koma yeye ndi champion wa ma contract. He has never assessed the people amene wanapanga contractors imthanza ntchito. So this man, nchakuba ichi ya Chakwera. Nchakuba muchiuze kumene chiliko. He's a thief, this guy. Tukuti yayi, zituko za boma siti kuziona ya.
And yet you are telling us here, ndamanga school kwaku, ndamanga nyumba. This man is a thief. Mbava yeti Chakwera ni mbava. Amene mamuza mukamuza Chakwera kuti Samuel wala kunena kuti Chakwera ndi Wakuba ndi zimene wapangaza. Chifukwa cha SONA ija. SONA jaulula munthu Wakuba kamuza kuti Chakwera ndi Wakuba chifukwa zimene wapanga pa nkhani ya SONA iyi. Malawians, let's not take even this country for granted. This is our time to change things, not Chakwera to be stealing our money. Why effect kuona choncho? Ndikubaka yomene kuko. Ma budget must pass my budget kangati achitukuko. Mapanga ma location angati kuma project. And what is on the ground? Nothing. Where is our money? Achakwera pitaso parliament akatiuze kumene kwapita ndalama. Panapa tauza SONA chataimvera. Amala itapita pa ground palibe twene chimene chili ali namba SONA palibe. Achakwera pita ku parliament akatilongosolere ndalama zimene zinapita kukamanga nyumba kuchitipa zingati zinapita kukamanga nyumba ya polisi kunsanje kulumpi mise ya kulumpi apite akatilongosolere kwapita zapita kuti ndalama ndipo anampasira ndani ndipo contract wake anali ndani. Ngati contract sana mange zimene ngati kuti anampasa ndalama contract sana mange bwanja chekwa sakumanga contract ameneyo. So Chakwera must go back to parliament akalongosole kuti SONA nina akamba ija pa ground mwana kuti palibe chilichonse ndalama zapita kwakuti zapa, because this is our money, it's our taxpayers money, and you can't just be fearing maramulo tisamtukwane Chakwera choti wadibera ndalama choti and immunity. Immunity tichosepa ku parliament palibe kapita kupala ma members of parliament bona nazo ma members of parliament akumana ndi naturo so sinapita ku school ambiri mwa inu. This man caution him on the SONA wanena yeka zimene wanena mwamva mwapita pa ground kumakosose kwanu kulibe. This man Wakuba ali ndalama zanu and has wasted your time inokubapanga zinthu ku parliament pamene yeye palibe china kupanga. Where does Chakwera take our money to? Waenda kwa bili bali kwa kunja ndalama zathu. Monde bazija mendeleza mwenda kanamanga nyumba za polisi kapena zipatala kapena maskulu kapena miseo. So comrades Malawians, from today lero ndi Sunday Chakwera ndabusa Chakwera ndakuba, and we don't need a thief president pa 16 September pa. IMCP mumuze pesa msogolo wino kwa MCP huko. Ichi mwati iklapo Chakwera ndo kuba is a thief. Tell him. Sure. Thank you.